Ha? Indian trees. Indian trees. All the way dito. Indian trees. Oh, Indian trees. Yan. Ano pa yung mga itatanim mo? Indian trees yan, di ba? All the way. Mm. Indian trees. Tapos, ito yung Kalamansi. ano pa? Mangga. Ayan, may bunga ng kalamansi. Lemon. Yan ang kalamansi, oh. Mm. Mangga. Kalamyas. Rambutan. Okay. Rambutan at saka Lychee. Orange sakada. tapos Indian trees all the way. Saan pinutuyo ang acacia dati? Din. Are. Acacia doon. Okay, so now you're facing the water.